Ia ni sa bula vinaka tale mai vei kemuni na veiwekani, vei kemuni na turaga kei na marama ni a veisemati toka mai qori, sa live tiko mai na nodatou Viti FM Facebook page. Ena vuku tiko ga ni nodaru parokaramu vakarautaki sa i koya qori na nodaru bus ride. Ka ga mo ni na cakava, wasea toka mai qori ena nodatou Viti FM Facebook page. Se rawa tale ga ni o na biuta toka mai qori ena chat, ena rawa ni comment-taka tale tu ga mai se itavi cava ka o ni veiqaravi toka kina mai yasana qori. Vakabula tale tiko ga ni vakadua vei kemuni na veiwekani, sarasara live tiko mai na nodatou Viti FM Facebook page. Ka vaka tale ga kina vei kemuni na veiwekani sema tale tiko ga mai na 92.2 na FM. Se itavi cava ga o ni veiqaravi toka kina, wasea toka mai. Rairai na sasamaki beka ena vuku ni kena vakarautaki tu na draki vinaka oqo, draki katakata, kata remarema toka ga e matanisiga, vaka tale ga kina rairai o ni sa na tekivutaka tale tu beka ga qori ena vuku ni qaravi tale vakacakacaka na veitabana duidui eso ka o ni veiqaravi toka kina. Sa vagolei kece tale tu ga yani vei kemuni na vakanuinui vinaka ena mataka edai. Ka mo ni na cakava ga ya, vakota tiko mai se na itavi cava soti ni veiqaravi toka kina mai yasana qori. Vei kemuni na marama tina, ni bula vinaka, vei kemuni na marama tina o ni tiko voli ga i vale ena vuku ni kena qaravi toka na vakasaqa se na sasamaki ena gauna oqo, na siga ni beka, totoka vakaoti tu ena vuku ni kena soli tale tu ga na draki vei keda. Mataka nikua na kena tomani tale tiko na qaravi itavi. Vakataka kina vei kemuni na dauteitei ka o ni sema tiko mai qori, vanua ni teitei, na vanua cava ga o ni sa bula mai kina, na noda veidela ni yavu kece sara vakaturaga. Vakauta vei kemuni na vakanuinui vinaka ena mataka edai, e. Vakakina vei kemuni na qaravi itavi tiko vakacakacaka, na vanua cava ga ni o ni veiqaravi tiko kina, ka vaka tale ga kina. Vagolei tale tu ga yani vei kemuni na vakanuinui vinaka ena mataka vinaka edai. E sa dina sara na Viti FM 92.2 na FM ena vuku tiko ga ni nodaru parokaramu vakarautaki sa i koya qori na nodaru bus ride. Ka dou nanamaki tiko kina ena veisiga Moniti kei na siga Vakaraubuka ena veimama ni 10. Au sa vakabula tale tiko ga yani vei kemuni na veiwekani ka o ni veisemati toka mai qori, sarasara live tiko mai na nodatou Viti FM Facebook page. Vei Alumita Ma, ni sa yadra vinaka, vei kemudou na veiviti dou veisemati voli sara tiko mai qori mai Sydney, totoka vakaoti. Na vuku nomuni veisemati voli toka mai, ka vaka kina vei Patricio Kotoinaqara, na Mosi Catholic School, na gauna oqo recess time tiko e koronivuli. Vinaka vakalevu sara vei kemuni kece sara tale ga na qasenivuli ka o ni veisemati voli tiko mai qori na loma ni bai ni koronivuli na Mosi Catholic School. Rairai sara na vakacagicagi toka ena gauna oqo e koronivuli. Vinaka vakalevu tale ga na vuku nomuni veisemati toka mai, vei Roni Kurumaira, bula vinaka mai na Seven Hills, Sydney, ka vaka tale ga kina vei Maria Moceicagi, Maria McCaig. Maria McCaig, sasamaki toka ga qo e vale. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu. Au vakabauta ni na toso vinaka tale tu ga na vuku ni sasamaki ena gauna oqo. E, ka vaka tale kina kena soli tale tu ga na draki vinaka vei keda taucoko sara. Dua tale na siga ni kena semati tiko yani na veiqaravi. Vei Eleanor Tekini, bula vinaka, sema sara tiko yani qo mai Nuku'alofa, Toga, bula vinaka Mili, vinaka vakalevu sara tale ga vei kemudou na luve i Viti, veisemati voli mai kina. Vei Joseph Vataturaga, yadra vinaka, veivotai tiko vei Sakaraia na Uaturaga, rogo e tei tavioka tiko, veivotai tiko ga yani qo Joseph Vataturaga, ena iKabula Lautoka. Vinaka vakalevu, totoka vakaoti, totoka vakaoti na wekaqu Joseph Vataturaga. Na gauna oqo e caka tiko na tei tavioka, veinanumi tiko vei Sakaraia na Uaturaga, rogo. Vinaka vakalevu sara. Ka vaka tale ga kina vei Vuate Talitawa, bula vinaka. Jotame Rusivakula, mai na Fotutu, Nadi, vakanuinui vinaka na vuku ni siga nikua. James T. Tikotiko, yadra vinaka, Mirilica Tokanalagi, mai Samusamu tiko ga qo mai Bouwaqa, Vatulele. Totoka vakaoti, totoka vakaoti na kena oya. Vinaka vakalevu tale ga na vuku ni sema mai. Vaka tale kina nanumi tale tiko ga na sere na gang ni Mix Plus, ena Fiji Bureau of Statistics, mai vei William, Litiana, Alena, Keasi, Daphne kei Litia. Ele Love, vinaka vakalevu sara marama tau. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na vuku ni qaravi itavi ena siga vinaka edai. Vinaka vakalevu na sema mai, Moilala Selau, bula weka, Vasemaca Tuwai, bula vinaka. Ka vaka tale kina vei iratou na sema tiko mai Bukuya, i Toga Matanisiga, bula vinaka. Mai Ba, Vasemaca Tuwai, kei Tinai Artex Mosova, vinaka vakalevu. Vei Makaitani, Jeni, Nagodaveta, sema sara tiko mai ena mataka edai, vinaka vakalevu. Tiko Mata, sa vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi itavi na Toberua Island Resort, qaravi itavi tiko na kotikoti kei na sasama. Ia, mai kemuni kece tale ga na veiwekani ena isema tiko mai qori na wetete noda veinanumi ena siga levu vinaka edai mai Lala se Lau, bula vinaka weka. Vata kina vei Vasemaca Tuwai, sega tale ga ni guilecavi kina vei Tinai Artex Mosova, bula vinaka. Na Vunidakua Koromakawa, bula vinaka vei kemudou na veiwekani sema tiko mai, vei Ma Kaitani, bula vinaka, sema sara tiko mai Kinoya Savai Place. Totoka vou te sema mai, Jane Naqodaveta, yadra vinaka, Bill Balaisuva, na vakalevu na nomuni sarasara live tale tiko mai ena siga nikua. Vaka kina vei Tiko Mata, yadra vinaka. Toberua Island Resort, qaravi tavi tiko ena vuku ni kotikoti kei na sasamaki. Vaka kina vei kemudou kece tale ga na staff ni Rentokil ena RCL Valelevu, vei Dila, veinanumi tiko mai. Vinaka vakalevu sara Dila, ka vaka tale kina vei Tokasa Vulavula, bula vinaka mai Natovi, Jenny Tavui, bula vinaka. Ka vaka tale kina vei Steri Marama, sema sara tiko mai American Samoa. Vinaka vakalevu na wekaqu, ena vuku ni nomudou veisemati voli tiko mai ena loma ni aua oqo. Daniel Ceguadrau, bula vinaka. Sa loloma sara tiko mai Malevani. Totoka voti, vinaka vakalevu na loloma mai Malevani vei kemuni na luve i Viti sema voli mai kina, sa veinanumi tu yani vei kemudou. E Karen Digauna, bula sia, vakataka kina vei Lela Naitaka, veinanumi tiko vei ira lewe ni koro e Dakuinuku, Saukasa, Tailevu. Unaisi Malamala, bula vinaka. John Kumar, bula vinaka. Veisemati voli sara tiko mai Marara Valley Road mai Sigatoka. Simon Banuve, yadra vinaka tau, qo ga ena Kidney Center. Dou bula vinaka na veiqaravi toka ena Kidney Center ena siga vinaka nikua, sa veinanumi tu yani vei kemudou taucoko sara. Vaka kina vei John Kumar, kei Bula Lailai Jone, sere tara me qai vutei vei Tauwai, mai vei Tauwai Nadroga. Kei Sosi Romulo, Uphill Jalox Tuvera na qase, veivutai vei na qase Kaiviti Tuvera. Vinaka vakalevu sara. Ka vaka tale kina vei Vasemaca Tuiwai, vakananumi vinaka vei ira kece na ECE, gonevuli ni ECE ena vuku ni ECE week ena loma ni macawa oqo, Korovuto, e Nadi vei Taubuli na Makubuqu. Ka vaka tale kina vei Taina Qarikau, yadra vinaka Louis Baravilala. E vutei tiko vei Mita kei Jale, vakabibi vei Lote, Nadi ga qo ratou veisemati voli mai kina, vinaka vakalevu. James Tikotiko, veivutai vei Seni Mili kei Milana. Miliana mai Ba, vakabibi ga vei James Tikotiko ena qo ga i Tovata Makoi. Vinaka vakalevu sara. Sotiana Vosailagi, sasamaki tiko na gauna qo mai Vunavutu, Sigatoka. Kalo Leba, bula vinaka mai Cunningham. Sere tiko na kulo. Totoka vakaoti. Totoka vakaoti ena vuku ni veisemati voli tiko mai, vakabibi ena vuku ni sere kulo vakayacori toka ena gauna oqo. Bukateci, vaka kina vei Bola Lailai Jone, veinanumi vei Josevata Talemaigau, na kena qaravi tiko na 21st birthday. Happy birthday vei Josevata Talemaigau. Happy 21st birthday. Vakanuinui vinaka ena vuku ni nomuni sa cabeta me da tale na yabaki vou ni nomuni siga ni sucu. Ni siga nikua mai ena maloma ni macawa mai oqo, oi, mai Nadroga. Vinaka vakalevu sara. Kina vei Joe Waititi, yadra vinaka. Ka vaka kina vei kemuni kece sara tale ga na veiwekani ni sema tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Ia sa i koya oqori na kena mai vei ratou na Cakau ni Yalo, na Tarabewa, rogoci rawa tiko vei keda ena iwase ni gauna oqo na vakatawa na parokaramu vakarautaki oqo na Daru Bus Ride, Nodaru Bus Ride. Vei kemuni ke sega tale ga na wekada ni sema voli tiko mai, sa sara live tiko mai na Facebook page, vinaka vakalevu sara. Kua ni guilecava, sema ni tou 92.2 na FM ena vuku ni nomuni vakarau ni vakau tale tiko mai kina, vuku ni nomuni veinanumi, tara na veisemati tiko yani ena siga levu vinaka edai. Nanuma tiko, namaka tale tiko mai na loma ni macawa ka tu mai ena gauna vata ga oqo ena Nodaru Bus Ride. Wase ni gauna oqo na vaka